tansah kula hormati menika adikipun Pak Bianto kanca kula. Nggih. Sami-sami teng pemerintahan desa Mas Pipit dolo teng padi sehat. Sama menika sampun organik kula kinten nggih. Terus mekaten lajeng guru saking dinas pertanian nyuwun sebagai selalu dibimbing Bu terus mekaten derek-derek sedaya anggota kadang tani saking kumpulan kecamatan Pati ya. Terus mekaten kita berbagi informasi, berbagi pengalaman tentang pertanian. Magepuan menika kula saestunipun bertani organik ingkang aktif niku nembe kalih taun sing full nggih. Tapi kula pikantuk sertifikat organik niku nembe setengah tahun. Cuman merintis organik itu sudah hampir 7 tahun. Sejak waktu niku kula nate pelatihan SL ingkang dipun pelopori karo Pak Tri Agus ingkang sampun almarhum nggih. Piyambakipun wonten laboratorium nggih niku ingkang pakai paring informasi tentang organik gitu. Terus saya mencoba, tapi saya tidak ada yang membimbing begitu. Jadi saya otodidak sendiri dengan ilmu yang diberikan Pak Tri. Saya gini, ngeten, saya setiap punya ilmu harus saya terapkan. Nek nggak terap kok mesti lali. Wingi jenengan sami nggih sedan ingkang apa nggih jebul makmur. Wingi tak warai PSB. Nek jenengan boten praktek nggih mesti lali. Ngaten, mesti lali. Tapi harus dipraktekkan. Kalau ngoten, berarti setiap ada ilmu yang saya serap terus saya praktekkan, saya coba. Ya cuman itu karena nggak ada pembimbingnya, akhirnya saya yang otodidak sendiri. Kadang-kadang cari-cari di YouTube. Ya terus dari YouTube itu kan ada juga banyak sekali informasi-informasi tentang padi organik. Lanjut setelah 2 tahun ke belakang ini saya menika insentif jenenge fokus tentang organik. Cuma dereng napa menika dereng sempurna betul. Karena waktu itu saya dibimbing sama dari Dispermades Pak. Ada Pak Agung yang dari yang dari Rembang itu tenaga ahli TTG, teknologi tepat guna, itu juga menawarkan padi organik. Itu terus saya dibimbing sama beliau. Cuman bimbingnya jarak jauh. Jadi saya lewat telepon, Pak ini tak apakan, Pak ini saya apakan gitu. Terus dibimbing seperti, oh ini diginikan, orangnya bagus, orangnya interaktif seperti itu ya Pak. Terus saya bagus sekali. Lah baru yang terakhir ini tahun 2021 saya ketemu sesama anggota TTG teknologi tepat guna dari Tambah Mulya Bu Gus Pak Sutrimo naminipun saking Dapotan Usaha Jaya. Saya ketemu karena itu satu kelompok sama saya tawari, yuk kita berorganik, nanti kita ajukan sertifikat organik. Oke, kalau gitu ini malah yang saya mau cari pembimbing yang betul-betul mau membimbing saya bilang gitu. Terus akhirnya saya bergabung di Usaha Jaya, kelompok tani Dapotan Usaha Jaya Tambah Mulya. Sampai sekarang saya masih bergabung di sana. Dari sana banyak bimbingan, baik itu dari tenaga ahli Innovis Jakarta yang saking pertanian menika Pak Purwanto menika yang bimbing saestu masalah cara berorganik. Sampai rumiyin nyuwun sewu 2 tahun sebelumnya itu saya organik ya padi memang hanya tak kasih pupuk sedikit gitu aja, tapi seluruhnya organik gitu aja gitu oke. Organik begitu. Jadi nggak tahu harus ada border, ada filter itu nggak tahu. Napa menika border? Border itu gampangane galeng anakan ditanduri. Ngoten mawon nggih. Nek border niku gampang cara istilah pertanianipun ngoten. Galeng anakan ditanduri. Artinya napa? Niku galeng nggih ditambahi ben boten wonten toya mlebet saking jaba. Ngoten Pak. Sebabnya harus benar-benar bersih kita itu.
Kalau organik harus bersih. Bersih dari kontaminasi baik air maupun tanaman yang lain. Ya, harus benar-benar kita filter seperti itu ya. Border ini kok jadi bareng ngoten niku kula paring galangan yo saya Pak mumpung kok gawe anak jamu kali gede kula itu saya itu ngono tak pirang kok pirang sak itu kok ngoten saya itu rumiyin pertama kalau namun berorganik itu hanya dua petak nih. Dua petak itu sekitar ya hampir satu kotak. Terus sekarang semuanya 100 organik. 750 Pak. Dari kakak hanya 750. Gitu aja sampai sekarang berasnya belum habis ya Pak. Untuk RT 1 sampai sekarang belum habis, ini sudah mau panen, besok ini sudah panen. Mohon ada bantuan dari Pak Dinas gitu untuk ikut memasarkan gitu seperti itu. Jadi kalau masih lima lagi untuk galengan ini mau awalnya mau diseneni, tapi terus galengan perlu tamburi sebagai border ya, sebagai penyaring supaya tidak ada kalau tetangga yang perot itu tidak masuk ke padi kita. Itu harus didandangi gampangnya didandangi. Niku kula tanemi wis jagung, nggih kacang panjang, macam-macam. Ya. Nah, niki nanti kula tanemi sorghum, sorghum itu jagung cangkel. Niku. Karena kula niki lebih budidaya burung puter yang niku lho, pelung lho Pak. Siku gelu gitu kok lho Pak nggih niku. Niku kan budidaya niku. Nek kula tanemi jagung cangkel sedaya ning samping niku. Ya, border niku awalnya nggih kula pernah diseneni karo ibune, terus setelah saya tanami kacang panjang, kami jagung, iso nggih cemilan Pak. Saya itu jagungnya iso nggih cemilan, durung panen pari, mun bakar jagung. Mun anu ngaten nggih, terus kacang nggih wonten mboten nate tugas sayur, medhi dhewe kadang-kadang malah dipehno tangga-tangga kabeh. Saya itu ditanami bakul-bakul, tak tuku nae ora lah gak barokah. Kalau tak lek tangga ngoten iki budhe katen setenge ra karuan yang. Akhire kula boten diseneni. Saya itu tuh, ajeng wonten malih filter Pak. Filter niku agar air tidak masuk langsung ke sawah kita, itu dibuatkan kolam agak dalam Pak ini, agak dalam terus sekitar ya luasa lebarnya kira-kira setengah meter lah. Nanti tambah galengannya itu ngunggur dan itu ya kira-kira ya setengah meter. Jadi kita habiskan tanah itu 1 meter. Terus kolam ini kita tanami enceng godhog untuk filter supaya air yang masuk itu disaring sama enceng godhog tadi. Jadi air yang masuk itu kan air dari tanah, dari sawah yang lain itu kan ada membawa residu urea, bawa residu pestisida dan lain sebagainya toh Pak. Niku kedah disaring karo enceng godhog niku mau. Nggih ngoten sami mawon ibune. Alhamdulillah kok enceng godhog kok bentuk kula apa piye Pak. Tapi saya itu labare kula enceng godhog ngisore kula paringi iwak cilik-cilik niku sakniki didol kali anak kula teng ngene ngaji griya jual ikan hias. Iki wonten hasile wonten saya itu. Nah jenengan badhe mirsani teng griya kula wonten itu lare kula sing dodol niku jual ikan hias. Ini biasanya budidaya sendiri. Nah, tadi ada ikan hiasnya yang kados mekaten. Jadi serba manfaat lah. Kalau kita pintar-pintar untuk memanfaatkan lahan seperti itu. Lajeng organik ini mesti banyak pertanyaan. Pak, nek ono penyakit piye? Ya lho, terutama kaper. Wes kaper itu jenengan sing konvensional lah. Angel tambanane. Nggih napa mboten kira-kira? Saya itu sing tani tun sing ngerti tani mesti paling momok itu kaper. Jadi napa? Sundet utawa dadi beluk niku. Mesti niku. Dengalai Pak Nun Sewu, nek di organik mulai dari kecil nggih ngantos gede. Niku kita yo produk mental. Memang wingi ana serangan orang jarak nih Pak ya. Gua ekol. Kathah kanca-kanca kula tangga-tangga sido gosong. Satu.
badan kula. Namung kula paringi pesnak pestisida nabati sing buatan wit Pak Purwanto. Yaitu niki kula paring bocoran nggih. Kula paring bocoran. Bawang putih 1 kilo. Nggih. Itu pesnak iki. Pestisida nabati gamane obat nggih hama ini. Bawang putih 1 kilo, jahe 1 kilo, lengkuas utawa laos, nggih laos basa Jawa niki. Laos setengah kilo, serai setengah kilo, kira-kira. Nek sekali serai bisa tekan wonten mawon nek kita temen. Niku jenengan rajang lembut, nek iso ibu kira iso meraso iki. Dirajang lembut, terus dicampur karo banyu gangsal liter. Badhe manfaate kulit wong nggih. Dipun paringi toya biasa gangsal liter, terus digodhog. Godhoge kira-kira umum 10 menit utawa seperempat jam. Posisi umum lho nggih. Posisi umum 10 menit atau seperempat jam. Niku kangge terus disaring resik, terus kangge nyemprot niku 5 liter niku kangge nyemprot 1 hektar sawah. Jenengan itu mawon itu dhewe dibagi ae. Kan relatif nggih, ana sing ngempres iku kebak, ana sing ngempres iku alun-alun, ngaten-ngaten ya. Nah umpamanya 1 hektar itu 15 tangki, berarti 5 liter itu jadinya bagi 15. Maten mawon. Gandeng ya? Kangge wereng, kangge kaper, kangge uler-uleran. Wong bawang niku kan mateni uler. Bawang putih nggih, yen sewu. Bawang putih mateni uler, terus jahe niku marai ripakan matane meredes. Jenengan blender sae dengan iris-iris atau geprek sae, mboten apa-apa. Niku digodhog nggih Pak nggih. Niku wau pestisida niku digodhog, campuran niku digodhog selama 10 menit atau 15 menit. Pasti ngeten. Posisi umum lho nggih. Aja posisi mulai ke pertama. Posisi umum, jenengan nek umum klothok-klothok niku jenenge meniti. Nek 10 menit ku lagi lereni. Ngaten. Pun nyuwun sewu wingi niku wengi kan galak. Ya. Galak pol. Kula sempreten pisan menter, Pak. Nanti tak paiti Pak Pur, tak telepon Pak Pur, tak sempret ora mandi piye. Kula ngoten ya. Pak Pur ada Semarang ya, asline kok dadi sak basa Jawa. Pak Pur yang dari Jakarta menika semprot. Gak mandi piye Pak Pur itu gak apa-apa. Sempret maneh. Gue tak sempret maneh. Sempret maneh. Yo ora mati. Yo ora ilang. Cuma rasa gede-gede meletus-meletus. Aduh iki piye ngono. Bingung aku. Terus kalau gue ini yang nek yang bimbing di sana nggih teng Kabupaten Usaha Jaya di Tambah Mulya gue ini banyak sekali memberikan ilmu kepada kami untuk tentang itu, dan beliau yang selalu ngawasi sama Pak Wahyu, Pak Wahyudi ya. Nah, Pak Wahyudi diwakilkan untuk karena dia adalah PPL di Payang, dan dia selalu datang ngawasi padi saya sama Bu Eni menikah selalu kita harus diawasi dia. Barang ketiga itu saya kreasi piyambak. Ini nek ngene kok aku kapak ora panen iki ya. Bahaya iki. Iki kula iki antarane iman kula kuat apa ora kuat. Nek ora kuat tak tukokno plenu iki mesti. Ngoten ta nggih? Oh, iki ping 4 nek gak ping yang keempat tak tukokno plenu wis gagal aku organik. Nah itu. Kula ngoten nggih, wis pikiran ngoten kula. Saestu. Bareng ngono kula
paringi nyuwun sewu rada kemprah ngene iki. Urin atau uyah pedus. Kula gadah produksi uyah pedus kurang-kurang nyuwun sewu nggih. Nek jenengan badhe ngesake monggo rawuh ten griyane kula beto jerigen piyambak tapi nek kula nyediani jerigen lah anu kula entek. Bawa jerigen piyambak nek 10 liter nek 5 liter monggo Gus mangga. Dados niku kula campur. Dalam setiap tangki kula paringi urin ingkang sing segar Pak. Mboten sing anu sing mboten fermentasi nang. Yang masih baru Pak. Saya itu setiap hari produksi urin itu 20 liter kira-kira. Kambing saya ada 18 ekor, kambing domba Pak nggih. Ada 18 ekor. Itu urinnya saya sendirikan. Kalau beda-bedanya antara urin dengan kotoran nggih. Jadi urinnya pun kalau anu piyambak. Makanya jenengan badhe praktek apiye carane bisa pisah urin karo kotoran piye? Monggo rawuh teng griyane kula. Nah monggo pokoke badhe napa mawon kula sumanggaake terbuka kangge panjenengan sami ingkang rawuh mriki. Ingkang pengin belajar organik nggih. Kula sumanggaake. Ngoten nggih. Jadi yang segar itu yang saya ambil. Kalau nggak salah 1,5 liter untuk 1 tangki. Mbah iki gosong ya karepem ora ya karepem kula ngoten ya. Meh putus asa gak saya itu Pak. Begitu saya semprotkan dengan niku wau pestisida berarti niku wau kula damel malih. Ingaten niku wau nggih ramuan niku wau nek jenengan untuk kedua kali bisa digodhog malih hanya ditambah separuh dosis. Nek sing sekilo niku jenengan paling setengah kilo mawon. Ngoten. Tapi hanya untuk 2 kali nggih. Nanti yang ketiga kali jenengan damel enggal malih mawon. Kados mekan. Kula campuri urin. Alhamdulillah Pak saestu. Mbah do mati mbah ora ya nyatane niku teng ngene parine kula resik mboten napa-napa. Ngantos sakniki saestu riyen niku pantun kula menika nembe Prabu, mulai Prabu niki pun menguning mau badhe kula potong kula sampun. Insyaallah besok wis kula potong. Ngantos sakniki resik Pak mboten wonten mergi sama sekali. Ada berita dari Bu Retno ada penetasan mereng ramalan cuaca gitu, ramalan mereng gitu ada. Saya biarkan aja nanti kalau ada memang ada penetasan saya usahakan lagi saya begitu. Ternyata masih sampai sekarang saya teliti terus itu bersih. Kalau menerapkan sesuai dengan sekolah lapang. Sing biasane ingkang niku dipun aturaken diajar-ajar nggih saking ibu nggih diajar-ajar kula nggih ngaten sami jaman rumiyin Pak Diagus niku nggih ngaten dipun waringi aturaken dadi untuk setiap satu kedok ini sak kedok niku sak letak niku kula ajar paling ajar panjang tak kasih bendera juga niku 5 rumpun di sekitar ajar niku itu saya teliti terus. Mereka kayak Pak Wahyudi nanti tajak meneliti ya Pak Wahyudi ya. Nah itu saya teliti sama seperti itu dan setiap kotak setiap kedok itu kalau paringi ngoten sedaya untuk saya teliti. Jadi betul-betul memang harus diteliti Pak karena disitulah kita mendapatkan informasi apakah padi kita sehat atau padi kita sakit itu terlihat makanya. Dan alhamdulillah malih tangga-tanggane kula niku dipangani tikus do disetrum. Walaupun kemarin itu Pak Ibu iki nggih Ibu Payang menika melarang betul-betul untuk kegiatan setrum sawah. Tapi tetap petani tidak mau menggunakan. Stomi gadah kula mboten kula setrum, mboten kula obati napa-napa. Mboten dipangan. Blas mboten. Mungkin mawon menika padinipun karena tak semprot kawuyoh terus ngene. Nggih, mbok menawa pesing apa. Mbok tadi kertas ya. Ya mungkin rada atas sepo piye rasane ngoten dadi mboten purun sae itu. Mulane ampun kuantos nek jenengan badhe organik saestu. Wong kula nggih organik nggih slamet e. Kancane panen kula nggih direk panen kok.
Kula ingkang kula tanem ada 2 Bu menika. Ada Sintanur Pariwangi nggih. Terus lajeng mentik susu. Itu yang saya tanam. Hasilnya apa? Hasilnya nek tak critake ning wau Pak Nugro, pertama kali nangis betul-betul nangis. Hanya separuh dari biasanya. Tapi sakmenika sampun pulih, Pak. Alhamdulillah ini dipun konversi kali Pak Nugroho nggih, waktu kita adakan di sini nggih. Sama nggih, Pak. Hasilnya ya kira-kira ya. Sama. Kemarin itu juga yang hampir sama dengan yang konvensional. Tapi saat ini Pulau Kinten nggih menurun sedoyo. Tetapi informasi yang bukan tegas nika nggih. Itu jeblok dari rugi kabeh. Ya. Ya, mereka kemungkinan besar juga ikut turun karena cuaca itu juga sangat mempengaruhi, terus segala macam, termasuk juga orientasi itu juga mempengaruhi produktivitas kita. Bayangke kula niku nek jenengan nyemprot hanya sekali plenum langsung bablas resik. Kula ambil ping 3 ngantos. Jadi mumet meh mumet sadure kula saestu. Tansah menika sampe pulih sae. Jenengan tingali dengan bersari wonten griya kula nek jenengan niki tesih ngadeg kancane do ambruk kula ngadeg dhewe. Lajeng parine niku adus disekor Pak saestu. Kula paringi sekor buatan sendiri. Nek jenengan badhe pengin resepe monggo mangke lain waktu kita berjumpa lagi kata ya resep malih ngoten. Niku monggo paringi resep sing anu nggih. Snapnya itu yang umum nih Pak. Niku sedikit informasi kira-kira. Monggo nek badhe tanglet masalah seputar organik apa yang panjenengan tangletake kula badhe jawab sak sae-sae kula. Pak, Nggih, monggo. terus pemasarannya berasipun. Nggih. Niki memang pertama sangat sulit sekali. Akhirnya saya njaluk warah karo lare niku kula Pak sing jenom untuk teknologi niki waduh HP. Kula nggih kagungan HP, HP niku kula nggih lumayan sae. Tapi ora iso ndrakno. Nggih, masalah mulai ya wis 9 tahun deh. Lah ya tenan. Itu sakit dinake awalnya. Tapi begitu diwarai, diajari sama Lare, terus saya share teng gini, tanya wonten apinan gitu, wonten status, wonten akhirnya kata yang ada nyuwun kados mangkaten. Kados nek sing tendang nek anu apa jeneng order terus buretno mereka nggih jatahe nempak yang gergeran bulan lagi dari kalangan PPR sendiri memang memberikan motivator pada kami, tapi juga banyak dari teman-teman yang lain dari konco-konco yang apa menikah yang ikut membeli produk kami. Terus terang Pak memang awalnya orang angel saya itu. Saniki posisi gabah kula Pak, gabah yang Sintanur 60 sak, yang mau menikah MT1 saniki kantung 3 sak Pak, kantung 3 sak. Sinta yang mendik susu kantung sekawan sak. Yang kemarin itu saya di MT1 20 sak. Nah produksi hanya 1 kotak ya. Yang mendik susu 1 kotak, yang Sintanur karena Sintanur pasarnya sudah ada, jadi saya Sintanur yang saya banyakin. Nah terus mendik susu saya coba 1 kotak itu dapat 20 sak. Terus harga jual per kilo? Harga jual untuk Sintanur nyun sewu kalau saya masukkan ke koperasi itu harganya 60 per pak. 1 paknya itu 5 kilogram. Okay. Terus dijual sama koperasi 70. Tapi karena kalangan ini juga pembimbing kami semua, Bu Retno, Pak Wahyudi, jadi sedaya karena pembimbing merasa saya berhutang budi, saya juga kasih harga sesuai dengan koperasi 60.000 untuk Sintanur gitu Pak. Untuk mendik susu 70.000 Pak. Saya jual untuk kalangan
PPL sama koperasi. Untuk umum saya jual 80.000. Itu untuk mendek susu. Karena mendek susu itu nyun sewu sebenarnya produktivitasnya agak beda dengan Sintanur. Kalau Sintanur itu hampir mirip, hasilnya seperti 32 Pak. Hampir mirip dengan Impari 32, hasilnya sama. Itu ya. Cuman Sintanur itu berasnya agak ajur, selisihnya cuma segitu. Jadi kula nggih ngayaki kalau supaya lebih ben kita rada melek sithik tak ayak ngaten nggih. Ngaten dadi terus baik saya sapa dan pakai label organik Indonesia. Karena saya sudah punya sertifikat, saya baru berani. Dulu sebelum itu saya labeli padi sehat. Ngaten nggih. Padi sehat diolah tanpa pestisida kimia dan pupuk kimia. Begitu waktu itu. Terus begitu saya mendapatkan sertifikat organik, saya baru pakai label organik Indonesia. Dipilah mulai ditutup ke saku duit cekelan ngoten Pak nggih. Seperti itu. Wonten malih ingkang badhe tanya-tanya. Kok menawa panjenengan minat Pak, saestu niki nggih termasuk hasilnya nggih lumayan. Terus biayane Pak, wah ini kula niku kaget. Kancane kula wingi do tugas apa jenenge obat warna. Sing betulan. Yang kula riyen saderengipun kula organik niku Ares. Tapi yang racunnya itu sama dengan Ares. Polo gitu loh. Tegalo. Lah. Tegalo. Dengan harga saya tanyakan 160.000, 65.000. Plenum 185.000. Terus Tridamek 350.000 ya Pak. Untuk 1 liternya Tridamek. Loh, itu mahal-mahal tuh. Padahal jenengan tumbas bawang putih, jahe, serai, piro, 1 sen gak ono. Kanggo saitan itu pun. Polirit saya itu lajeng Orea saat ini pinten 100 selame tau. Kula mboten tanya kali Orea kok. Ngangge kotoran kambing kula piyambak. Saya itu setiap 1 panen saya soi 3 kotak. Di rumah itu kotoran kambing saya bikinkan kotak tembok ngoten nggih. 3 bak. Itu penuh semua setiap panen itu 1 ras saya fermentasi lalu saya sebar. Irit mboten anu kaget. Tenagane kula piyambak. Ono ngene mburi omah piyambak mawon lho, ngene kan biaya nggih. Saya tidak ada biaya sama sekali. Kula mawon kaget kok. Mosok obat saya ini semono regane. Malah obat suket niku nggih lebih mahal lagi sekarang. Yang dulu 40.000 sekarang 125 katanya. Mahal sekali. Nah itu, ini jenengan organik itu orang biaya. Nah itu, hah? Gulma, ya dibatun lah Mas. Ya, dibatun biasa. Dibatun itu ide-ide panjenengan sudah ke karo tonggo-tonggo, memperdayakan tonggo-tonggo. Nah jenengan boten watur, boten dipocokna nggih boten napa-napa, wong suket engko ya jenengan laser iku ya ilang. Kami mawon. Saya itu lha wong ora ditebasno wae kok. Nggih to? Paling diwaca wong. Nek diwaca niku pun kula pun paling apal. Pari kula niku mboten kula Orea. Dadi kuning dhewe. Nek ndono jaret pari kok kuning ya pari Pak Ulek. Pari ngoten itu dibiseni tiang-tiang. Saya itu bolak-bolak kadang tani itu dibiseni. Pak udah dipupuk kok. Dona kuning cepet-cepet mripat ngono niku. Ngoten ki kula. Lah apa meneng saya? Lah aku kok apa lah. Gini mau kula sepret karo POC tadi Pak Mardi jare. Ya, POC, PSB niku kan pinganan kula warai anu Pak Super Makmur nggih, nggih PSB niku kula nggih nyopret karo Uyah Wedhus niku mau. Uyah Wedhus sing bongkar nggih supaya subur niku kula fermentasi Pak Nyun sewu nggih. Kula fermentasi. Nah untuk nyemprot niku wau untuk
untuk hama itu memang nggak saya fermentasi. Saya coba itu nggak fermentasian, masih baru gres. Saya ciduk dari ember, langsung saya semprotin. Lah lumayan lah, setengah-setengah tadi. Sebenarnya untuk organik itu kita itu apa gitu? Awalnya memang kayak ribet yang sama, tapi begitu kita terjun betul-betul di organik itu ada keasikan tersendiri. Menurut saya gitu, kita puas karena kita bisa membuat pupuk sendiri, kita bisa membuat pestisida sendiri, karya-karya kita sendiri, dan kita aplikasikan sendiri. Itu ada kepuasan Pak. Menurut saya gitu, atas makatan beda dengan itu nak kalau toko itu nggak ada kepuasan. Jadi nenek gamel piyambak itu ada kepuasan. Atas makatan. Kalau itu nanti datang ke gini Pak Pardi, kalau Pak Kamto dan Gabus gitu, karena beliau juga pernah sekolah Agenda Yati bersama saya waktu itu di Ngarang, langsung dilanjutkan ke Pati waktu itu gitu, kami kenal, kami datang ke sana. Paginya memang terbentuk di Waton, sukunya perang-perang jumlah, orang Waton Pak, Ben sudah kode-kode urip kok, ada di tiga deh. Kira-kira Pak, kira-kira itu pakai kota, itu bisa menghasilkan berapa juta Pak, kira-kira bersih? Hitung-hitungan awal ya Pak Bro ya. Kenegaraan Pak, pertolongan awal ya. Iya. Wingi, untuk MT1 kemarin mawon nggih. Sampai niki MT2 saya belum panen. MT1 aja yang terdekat. Ngoten nggih. 1 kotak mendek susu kemarin saya mendapatkan 20 sak kering. Saben saknya tak seleke dapat 35 kg. 1 kotak. Nggih. Mendek susu saya itu nggih dapat 20 sak. Terus saya seleke sak-sake itu metu 35 kilo beras. Monggo karena hitung beras hitung peta anu nggih. Jadi 35 kali 20 kali 70 kali berapa 14.000 rupiah. Itu aja monggo di total piyambak. Tapi ngeten nggih Pak Nyun sewu. Niku dereng jenengan badhe mulai dereng sakit kados ngoten. Pasti kejukir sih. Karena kaget sawe jenengan biasanya di urea terus ora urea iku kaget mesti iku. Bapak kula niki nggih ngoten sampai diamuk. Sampai nek turu kali bulan niku kula adu geger lah. Dimutungi. Loh, dan lumayan. Dan lumayan. Nah, pada ditebas jadinya paling 1 kotak yang ditebas patang-patangnya ya. Nah, jadinya sakit ngompres piyambak itu tidak ada ongkos sama sekali. Tapi nek ngompresnya dipojalno ya biaya ngompres itu sing metu. Liyane boten wonten. Ngoten nggih. Nek gampangane pestisida maupun POC-nya, POC itu pupuk organik cair ya. POC-nya gawe dhewe. Terus obatnya gawe dhewe. Kan gratis. Kantun biaya ngompres nek kados bae mesti dipocokno. Nek gak disemprot anake. Wah, saya kula piyambak. Itu sih. Wah, tersiap. Hebat lah. Iya. Wah, hebat ya. Nek dikompres dhewe gratis malah ora ono biaya. Seluruh jajan sendiri. Awal perdana waktu itu masih otodidak Pak nggih. Masih otodidak pol otodidak.
Zamannya gak ono sing marahi, gak ono apa. Saya hanya menyerap ilmu yang waktu SL Pak Tri Agus sama waktu itu ya, pokoknya sering ada SL itu seperti itu ah. Itu saya serap itu, tapi tidak ada yang membimbing saya. Waktu itu saya hanya mendapatkan 8 sak gabah kering untuk pertama kali Pak, 1 kotaknya. Terus yang kedua kali Walid Jami saya hanya mendapatkan 5 sak, nurun lagi. Waduh, jatuh ya. Saya lihat seperti itu, sampai dimarah sama ibunya, gitu. Terus, ini piye caranya ini? Wah, ini ya repot aku ini caranya. Tapi waktu itu memang benar, saya hanya rong itu loh, ya 1 kotak itu aja, satu kotak itu yang saya budidayakan organik waktu itu ya. Baru los itu setelah saya mendapatkan bimbingan dari Pak Pur itu aja, dari Inafis itu yang baru saya los, semuanya saya organik. Seperti itu. Setelah itu saya kreasi piyambak. Itulah untungnya kalau petani organik pasti punya ide, nonton ya. Nah, waktu itu beruntung masih kalau seperti di Gabus masih beruntung ada yang membimbing. Saya otodidak sama sekali. Kotoran kambing dari tetangga dari rumah saya ambil saya angkut ke sawah saya. Bar kacang hijau Pak, tukang soi. Kotoran kambing, terus sama kotoran sapi yang tetangga saya ambil semua, saya izin. Ada yang tetangga persis dekatan rumah saya, nek mbok bayar 20.000 tak peno. Yo tak pei. 20.000 kok ngoten dah. Daripada tuku mes lho Pak terus. Kayak tuh. Kalau suwi piyambak nggih angkong Pak. Karena ketiga nggih, angkong ini masukkan situ. Mungkin dalam 1 2 itu tak pei 1 ton ono Pak. Kotoran kambing itu sama kotoran sapi. Setelah itu baru bangkit. Loh, lah kotorannya kambing ada Pak, kurang ajur. Sakit. Balik kula nate kok. Bareng kula luku sing meranjang kula nggih ten Timor. Nah, memang kotoran kambing yang dari apa mereka kandang langsung ijak anyar tetap masih bringkil Pak. Tetap masih bringkil. Tapi kalau jenengan monggo jenengan rawuh sing biyen kula carane piye supaya ajur. Oh. Kata diparingi didamelke bak Pak, Mas aku nggih. Teorine ngoten, didamelke bak. Bangke bak ngoten nggih, disekat ngoten. Mangke nek kira-kira napa menika ndasi petan apa namanya? Timpal. Dia timpal. Yo nopo kira-kira nek setebal 10 cm jenengan paringi godhong-godhongan. Godhongan sing baten dipangan wedhus. Ngene kula langsung. Terus-terusan niku jenengan pangan mriku terus jenengan siram karo yo jus. Ora usah mol-molan. Mboten usah ngangge apa jenenge? Empat ora usah. Niku mawon uya wedhus biu siram karo jenengan kocor banyu sithik-sithik. Ngoten terus nganti dhuwur. Setelah full jenengan tutup raket karo napa menika plastik. Sajamin ajur. Iki kula nate kan kok Nek dibiarkan ya angge ngatur 2 bulan kok sajak. napa maneh dipepe malah mrene aku sing ra karo lah. Itu ngaten Pak. Niku teorine atus ngaten. Niku nggih mboten wonten sing marahi kula. Nggih kreasi piyambak. Lah iki untung jenengan kula paringi anu nggih napa jenenge sedikit anu nggih. Solusi supaya ya bagaimana supaya jujur kados mekaten. Kita mau rada suwi itu untuk Pak Mati. Seandainya nanti dari anggota dari petani ini kok mau gabung, terus pemasarannya pripun bisa? Masak gabungan yang dengan atau pripun? Ngeten. Seperti apa? Ada yang mau gabung? Nggih. Gabungan Usaha Jaya yang sekarang saya menghidup ke sana itu sekarang mendirikan koperasi Pak. Koperasi yang memasarkan padi organik, beras organik. Monggo mangke kita kalau karena kesulitan bisa dilewatkan sana. Tapi yang saya setorkan ke koperasi hanya 1/3 kira-kira Pak. Selebihnya saya jual sendiri. Nanti jenengan dengan seiring waktu, dengan cara di share-share ngene grup atau di share di WA gitu, status
Itu akhirnya nanti dengan pikantuk pemasaran piyambak. Wis mengaten. Niku mangke monggo niku ada koperasi. Saya ikut bergabung sama Bu Retno, bergabung di koperasi itu. Ini juga yang selalu ngojek-ngojeki saya itu untuk bergabung gitu. Saya ikut, oke, saya bilang gitu. Itu koperasi Trigio sebenarnya. Yang punya nih, Trigio. Dan itu ada ceran jadi biasanya itu dan ini. Monggo wonten. Nah, yang ditanyakan lagi ini ketemu suwi kula. Sampun nggih. Nggih, matur nuwun sanget mugi-mugi wonten manfaatipun dhateng panjenengan sami. Saking kawula kok bilih wonten klenaken pun atur pun abdi samudra pangasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Muslim yang telah memberikan panjang lebar. Halo, masih semangat kamu boten? Apa yang bisa panjenengan ambil hikmah dari Pak Muslim yang bercerita panjang lebar tadi? Ayo monggo, apa yang bisa panjenengan ambil hikmahnya? Kalau Bapak mau tertarik, monggo, tapi minimal harus mengalami proses mengurangi pestisida, mengurangi herbisida, mengurangi bahan-bahan kimia yang lain. Banyak itu nanti. Tapi minimal dari informasi ini panjenengan sudah mendapatkan informasi dari Pak Muslim terkait dengan hasilnya. Tadi cuma 700 ya Pak ya. Kalau dikalikan 14.000 cuma 9.800.000 cuma satu kota itu. Artinya sebagai bahan timbangan panjenengan Bapak dan Ibu, okay? Kalau dihitung secara matematika, kita berhitung ayo bahan kimia ini jenengan seperti pupuk, seperti pestisida, herbisida dan macam-macam lain. Berapa panjenengan menghitungnya? Hitung boten toh, paling nyemprot kontaknya sebenarnya ya kadang tidak terjangkau. Dalam, nah, artinya begini, ya betul Bapak. Artinya begini, kita harus berpikir ke depan nantinya. Karena apa? Mohon maaf Bapak-bapak yang sepuh nanti kan ibaratnya diturunkan kepada putranya untuk menggarap. Yang sepuh-sepuh kan untuk yang putranya ke depannya bagaimana gitu butuh untuk panjenengan kan harapannya begitu dalam mau garap alhamdulillah gitu ya emang gitu ya sami mawon sekarang